Xoo Mos no. Koj muaj tsawg xyoo? 10 xyoo. Koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Mus rau los? Koj siab pes tsawg? Hais kuv los? Tej zaum 1 mev tawm xwb. Koj tsis muaj Facebook los? Kuv tsis muaj. Tsis muaj xov tooj hu los? Koj tus npawb hu cas? 0309861818. Koj tau muaj hluas nraug? Hluas nraug tsis tau thiab. Ntawm nej nyob deb ntawm Moos Khas no tseg kilomev? 30. 30 kilomev. Koj lub zos no hu cas tiag? Xuas Moos. Xuas Moos. Koj lub npe hu cas no? Vab los? Koj lub npe hu Vab yog? Tus no yog tus ntxhais ntxim hlub tshaj plaws na los? Zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li os. Thaij duab, ntxim hlub kawg na. Tus ntxhais no, kawm sib thaij, koj xav mus nyob hauv qhov ib na. Vab, koj muaj tsawg xyoo? 18 xyoo yog? Tsis yog yom? Tsis yog yom? Tsis yog yuav txiv khib teb yom? Yog. Cas nej ntxim hlub luaj li os, nej niam nej txiv lawv puas tuaj no? Nej lub tsev nyob puas deb ntawm tshav pob no? Tsis deb thiab los? Nej cov hluas nkauj nyob lub zos tas no xwb los? Tsis khoom no xwb, ua thiv xwb ne. Mus teb lawm. Tsis tau txog mus teb sab. Lawv mus teb, lawv mus saib koj saib, lawv mus ua teb los? Tam sim no lub caij no ua dab tsi yog li ntawd mus teb na? Ua, tseem muaj nplej ntaus thiab. Nej cov ne? Nej cov tiav los? Qib ne? Nej cog nplej puas ntau, lawv nplej puas ntau? Ua, 90 tawm hnab na. Koj yog tus thauj nplej los tsev los, los yog muab tsheb thauj los yog koj caij mus tos thauj a? Los, qib ne, nej cog puas ntau? Los, qib cog muag los yog cog noj los cog dab tsi? Cog muag yog. Tus ntxhais no nyob rau lub zos txoj kev mus sab Xam Nwm no los, lub zos Xu Mos, tuaj nram Moos Kham tuaj pab mam li 40 kilomev yom? 30 tawm los? Ntxim hlub heev li na los? Tseem tsis tau muaj tus hlub na, yog hais tias leej twg txaus siab ces tuaj na, 2018 no na los, nws tseem nyob na, tseem kawm ntawv, niam txiv tsis tau pub yuav na, tos kawm ntawv tas tso na. Nim no koj lub npe hu Vab yom? Nej tsev neeg puas coob os Vab? Koj yog tus ntxhais thib pes tsawg? Koj yog tus ntxhais hlob? Ua, tab sis muaj cov tij laug hlob yog? Ces koj yog tus ntxhais hlob sis cov me nyuam nruab nrab yog? Ua, thib rau los? Ces tshuav pes tsawg tus niam hluas? Lawv zoo nkauj ib yam koj yog? Zoo dua thiab? Zoo nkauj dua thiab no na los? Koj tus niam hluas lawv puas tuaj? Nyob twg? Nyob twg? Tus twg kiag? Tus thib ob yog? Ib pliag mam mus saib nws os. Ua tsaug ntau los, ua tsaug koj lub caij os na. Cia siab tias yuav tau sib ntsib dua. Ua tsaug ntau na. lub zos Xu Mos na los. Vab tus niam hluas yog tus no yog? Tus xiab ob ntawd. Tus thib ob ntawm no yog Vab tus niam hluas na. Hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Maiv no los? Koj muaj tsawg xyoo na? 13 xyoo los? Kawm ntawv hov tsi? Mus ib yog. Rau siab kawm ntawv na. Lub zos no tsis tshua loj na los, me me xwb. Loj kawg, coob kawg sis pob nres lawv nkees xwb no.